Үтүө күнүнэн күндү ааҕааччылар! Мин эһиэхэ бүгүн билиһиннэриэхпин баҕарабын Тимофей Егорович Сметанин «Сүрэхтэн кэпсэтии» диэн кинигэтин. Бу кинигэтин 1989 сыллаахха бэчээттэтэн таһаарбыта. Сүрэхтэн кэпсэтии. Кырдьык даҕаны киһини угуйар, киһини хайда эрэ бэйэтигэр тардар кинигэ. Бу кинигэни ааҕан баран олуһун диэн долгуйдум, үөрдүм. Ол курдук бу суруйааччыбыт манна хоһоонноро, поэмалара уонна кэпсээннэрэ, сэһэнэ уонна драмата Лоокут уонна Ньургуһун диэн драмата киирбит. Ол курдук бу кинигэни киһи ааҕа олорон эрэн Тимофей Егорович Сметанин кырдьык даҕаны бу олус талааннаах, олус ис бу бэйэтин норуотун тылын сүмэһинин барытын бэйэтигэр иҥэриммит суруйааччы быһыытынан көстөр. Ол курдук бу ханнык даҕаны жанрга барытыгар кыахтаахтык, олус далааһыннаахтык кини айар-тутар кыахтааҕын көрдөрөр манна. Тимофей Егорович Сметанин кини фронтовик суруйааччы. Кыдьык даҕаны бу сэрии 1941 сыллаахха саҕаламмытыттан кини бу тугун суругун-бичигин ылан сэрии тугу өстөөхтөрү кытта утары охсуспута буолар. 41 сылтан саҕалаан кини хоһооннорун суруйбута. Бу кинигэҕэ «Саллаат» диэн хоһооно киирэн турар. Ол онтон быһа тардыына ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Ахсынньы тымныытыгар сирэ тоҥноҕуна, атаххын илиигин онно үлүппэтэххинэ, булчут быһыытынан сыалгын таптаххына, хайыһар кэтэн халыйан истэххинэ, оччоҕо ордук өйдүүгүнэн сахаҥ сирэйигин сатаан ииппитин. Тоҥон-тоҥон баран итии миин истэххинэ, хоргуйан баран минньигэс килиэби сиэтэххинэ, атаакаттан ыстыыгын бүтүн таҕыстаҕына, суумкаҕар саппаас ботуруоннаах буоллаххына, оччоҕо ордук өйдүүгүнэн төрөөбүт дойдуҥ бараммат баайын олу бэйэтин. Ити курдук кини төрөөбүт дойдутун төһөлөөх үчүгэйдик саныырын, төһөлөөх курдук таптыырын бу хоһоонугар кытта туойан турар. Саллаат буолан кини өстөөхтөрү утары охсуспута, сэриилэспитэ, ону таһынан бу суругунан-бичигинэн эмиэ кини турууласпыта. Бу кинигэни ааҕын,